Yang 6.000 bawa. Dari kecek ni tu. 6.000 buat dah, nak muah. Iyo. Jawab bukan cek lain. Ado cek lain. Jawab kan itu kok boarding. Dah jiyo ni ndak? Itu nak bawa dari nak beli ni. Sudah ada pun tadi. Let's go. Bang. Mati, mati, mati. Rumah itu cacayahan urang namo tu. Bolok-bolok namo tu. Ndak usah sebut ni, sudah. Malam mungkin siapa nang baru? Urang-urang ukur tu kan. Tapi sih ada dia begitu lah. Cuma kami ndak canang yang tandarinyo kan. Nah, kena tang. Di posisi tu lah, begitu lah, ada. Masuk benda tu, benda. Awak rasa nonton. Oh, ini. Kasih salah, Bang. Kasih salah. Yo. Ai baringin dipakanakan beda, ai dilawan katua nagari lalai, katua nagari dima-dimanyo. Ai dek yakin samo baniaik dek dah, dapek batamu dek dah, oi, malam kini lalai, oi, malam kini dima-dimanyo. Alawan ka boleh main ka pamulihan, bia bacaan ampangan singkan, ampangan singkan dari mamain. Kok ado salah di sana ka pamulihan, oi, kana bana deda, oi, kana bana deda, karang deda. Nan maninjau nan kanduang padi lah masak, lalai batang kape, batik bajalan memang, oi, batang kape nan kanduang batik bajalan. Hati risau dunsanak dibao galak, lalai nampak pandai, manganduang ujan lalai, manganduang ujan, kanduang japuik dan baa. Bu, Bu, Bu. Oh, ado kata sambutan dari Pak Wali sakali. Langsung, Bu, langsung, Bu. Iyo, ko ado kata sambutan dari Pak Wali gitu. Ya, kepada Pak Wali dipersilakan. Atau yang mewakili. Ah, kok mau dikibana, bako kau tu di komen dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah sadar. Puji dan syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana atas izin beliau kita telah sempat hadir bersama-sama sampai Bapak Bang, babadak urang aja tu, babadak urang tu. Semua. Hah? Babadak tu. Salawat dan salam kepada petunjuk kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau, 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 kau. Apa dia mangecek si Mani dah? Urang pandai kita. Dari sekalian, dari sekalian tu urang Luak Bandang tu. Yang telah hadir di hadapan kita bersama, khususnya kepada si Pangka yang telah hadir menghidangkan untuk para perdana kita yang telah makan dari tadi sampai sekarang. Mudah-mudahan acara kita akan sukses dari awal sampai akhir. Kemudian yang perlu kami sampaikan, kami atas nama pemerintah nagari, Nagari Tarutung yang mewakili ambo sendiri, ado beberapa hal yang perlu kami sampaikan kepada warga kami, baik yang tuan rumahnyo. Malam kini ko kito akan mengadakan hiburan sampai pasai. Ya, sampai pasai, Bu, ya. Kemudian perlu kami harapkan kepada penonton kami, yaitu kito boleh sajo beko bajoget, tapi dengan sopan santun. Kalau awak sopan, urang sagan. Tapi kalau